Pues fíjense que mi carro traía un rechinadero y estoy viendo que están unos alambres ahí atorados. Espero que no sea nada grave. Pues ya estamos aquí entrados, le voy a cambiar las balatas. Aquí están las balatas que compré en Mercado Libre. Según son de cerámica, esperemos que salgan buenas. Las de adelante. Me voy a poner a quitar el rin. Estas copas son nuevas. Las acabo de poner. También duras. Bueno, ahí está, ya las quité. También duras. A ponernos a aflojar esto. Bueno, ya aflojé los birlos. Bueno, las tuercas de los birlos, porque todo el mundo le dice los birlos. Pero los birlos son estos. Digo, los birlos son los que están acá, los tornillos. Y estas son las tuercas de los birlos. Aquí está el gato con el que lo voy a levantar. Me aventé esta broca, le hice más grueso aquí para levantarlo más fácil, porque ya me dio huevo estarlo levantando con el maneral. Bueno, seguimos. A la madre. Aquí está. ¿Por qué trae el rechinadero el carro? Desde ahí, no, esta es la causa, el motivo, razón, circunstancia. Mira, qué buena lambrera donde fui a tocar ayer a trabajar. Ay, las balatas todavía tienen vida, parece, según mi expectativa. Cementado cacahuatín. Se ve. Bueno, antes que nada hay que aflojar esta. Ya le pegué una aflojadita. Hay que quitar el sapo. Está aflojando. Es una aflojada. Acá de abajo también ya le. Acá atrás está entra otro tornillo. Ahí ya le pegué su aflojadita. Está bien duro. Bueno. Está difícil. Este es el tornillo. Trae dos tornillos nomás. Este y el de arriba. No, es que no tengo un dado para. Tengo poca herramienta, como no soy mecánico. Ahí va la cosa. Bueno, para que no esté muy largo ni muy enfadoso, lo voy a cortar. Vamos a abrir el cofre. Porque es necesario abrir la tapa de los frenos. Ya le falta líquido. Bueno, abrió muy fácil. Le vamos a abrir ahí porque vamos a regresar el líquido de acá de abajo. Ya está suelto el portabalatas. Ahora hay que regresar la lata para quitarla. Aquí ya salió el portabalatas. Este portabalatas, cuando está todavía puesto aquí, ya le quitamos una balata. Aquí, por aquí tenemos que regresar el pistón. Yo lo regresé poquito con este desarmador, y de ahí me apoyé con una llave porque siempre está durito. Y lo regresé para que pueda salir, porque si no está duro.
Y ya, pues aquí está. Ya le saqué una balata de un lado. Esta es la del otro lado. La de acá. Hombres también. Andaban fierro con fierro esta madre ya. Bueno, aquí tengo la balata nueva. Ahora sí, para que frene macizo. Ahí se la voy a acomodar. A ver, aquí ya estoy apretando estos tornillos. Ahí está el último apretoncito. Con el pie. Apretar acá arriba. Como les digo, yo no soy mecánico, pero ahorrarme una ferecilla y yo sé hacerlo, pues. Nunca he sido mecánico, pero siempre me ha gustado buscarle, porque mi papá tampoco fue mecánico, pero él le metía mano a sus carros. Así a cambiar piezas, ¿no? Ya motores y eso no. Y pues nomás por cambiar esta madre, unos 300 bolas me iban a cobrar, 200 mínimo. Pues ya mejor lo utilizo para otra cosa. Ya estamos en diciembre. Y los chamacos puros regalos caros quieren. Aquí si no voy a usar el pie porque no entra. El último ajustoncito lo voy a dar.